O, a'hneiv zorqv yieqv taux mbuo cien hnamv nyei yietc zungv Iu-Mienh muoz yiem njiec naaiv lungh ndiev, mbuo dauh dauh yietc zungv sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz bun yie maaih norm qangx duqv daaih naaiv caux mbuo mienh muoz mangc deix Ging-Sou nyei waac, se lomh nzoih caux jienv yie mangc, lomh nzoih caux jienv yie hoqc, caux jienv yie nduov doqc, bun mbuo mangc gaax mbuo buatc ninh gorngv haaix nyungc njaaux mbuo hnangv. Yie yaac maiv zeiz gorngv wuov, gorngv yie hiuv haic fai yie haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei jauv nzengc mi'aqv. Maiv zeiz hnangv naaic. Maaih deix mienh muoz wuov mv hiuv gorngv ninh mbuo laaic duqv mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv nzengc mi'aqv fai hnangv haaix nor mv bei orqc. Nduov mbuo maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Ging-Sou naaiv gengh maaih camv haic yaac ndo haic. Yie yaac caux jienv meih mbuo fih hnangv nyei. Maaih deix gorngv ninh mbuo mingh hoqc mbu'ziex mbu'ziex hnyangx, corc mv bieqc hnyouv, mv bieqc duqv nzengc. Zeiz nyei, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv nzengc. Mv maaih haaix dauh yaac dorh daaih bieqc hnyouv daaih naaic mbuo haiz duqv aqv, gaux aqv fai? Mv gaengh gaux. Gauh longc jienv jiex mbuo oix zuqc sienx yaac dorh daaih longc weic tengx mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Jiex daaih wuov mv hiuv duqv Tin-Hungh bun yie mbeix fai yie ganh doqc Tin-Hungh nyei waac daaih liuz ninh ganh dorh yie mbeix fai hnangv haaix nor, fai Tin-Hungh buatc yie hoqc yaac doqc ninh nyei waac mv baac mv ei jienv zoux, fai mv zipv ninh nyei waac fai hnangv haaix nor, liuz yie duqv mbeix norm mbeix se yie ganh hnamv taux hnangv, mv baac zeiz mv zeiz yie mv heuc mienh muoz gorngv sienx orqc. Yie duqv mbeix norm mbeix jiex daaih naaiv duqv yietc norm leiz-baaix nyei dorngx. Yie mbeix norm mbeix, yie mbeix liuz nyei daaih gengh haiz njien-youh gau. Se gorngv za'gengh hnangv naaic, yie mbeix buatc gorngv yie mingh zaqv liangx zaqv ndeic duih mbiungc caux jienv mienh muoz nyei camv nyei orqc, jiu-baang doic la'haiz camv nyei mingh zaqv ndeic yiem wuov gemh, yiem wuov ndo wuov jeh lomc orqc, yiem wuov jeh lomc zaqv liangx zaqv ndeic duih mbiungc njiec. Dauh dauh biaux mingh bingx mbiungc nzengc. Yie gorngv taux se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo hnangv nor biaux naaiv deix mbiungc nor, mbuo mv duqv zipv yietc nyungc. Liuz yie yiem jienv wuov, yie biaux mv biaux bun mbiungc liemh nor orqc. Liuz gorngv se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac se hnangv naaiv mbiungc nor, njiec daaih liemh mbuo ndortv nzengc, mv baac mbuo mv biaux nor, Tin-Hungh nyei waac njaaux zuqc mbuo nor. Yie hnangv nor gorngv. Gorngv liuz dauh dauh yaac mv maaih dauh dauh, mv maaih dauh wuov gorngv yietc joux haaix nyungc. Liuz dauh dauh yaac muangx hnangv orqc, muangx hnangv. Yie nyei daaih nyei ziangh hoc yie ganh hnamv taux hnangv jaax yie gorngv wuov nor, nzutc baav Tin-Hungh oix bun yie njaaux Tin-Hungh nyei waac bun mienh muoz bieqc hnyouv, dorh mienh muoz hnangv yie gorngv naaic nor, duqv Tin-Hungh nyei fuqv njiec mbuo nyei maengc. Se da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou naaiv, doqc daaih maiv zeiz doqc haaix nziaauc, doqc jiex mingh hnangv. Da'yietv nyungc mbuo doqc, mbuo oix zuqc doqc mangc. Da'nyeic mbuo oix zuqc dorh daaih porv mengh weic naaiv deix Ging-Sou mangc gaax ninh tengx meih haaix nyungc. Da'faam mbuo oix zuqc dorh daaih longc tengx mbuo, ninh njaaux mbuo, zorc mbuo nyei maengc wuov deix, mbuo oix zuqc dorh daaih longc. Se gorngv mbuo mv dorh daaih longc nor, mbuo doqc mbuo hoqc, gunv mbuo doqc ndongc haaix camv, hoqc ndongc haaix camv, mbuo mv dorh daaih longc tengx mbuo nor, mbuo daaih doqc daaih haiz muangx hnangv, mv haih tengx mbuo yietc nyungc. Mbuo kungx doqc hnangv, kungx doqc daaih Liuz maaih deix naaic doqc daaih weic oix bun mienh hiuv duqv, oix bun mienh haiz, hnangv mbuo ganh mv zipv, mbuo ganh mv haiz. Liuz ninh hnangv duih mbiungc nor, mbuo biaux bieqc mingh bingx jienv lomc, bingx jienv wuov ndiangx-normh ndiev fai bingx jienv ga'naaiv normh ndiev fai bingx jienv liuh gu'nyuoz, mv baac mienh nyei ga'nyiec bun mbiungc liemh. Aeqv, mbuo yiem wuov gu'nyuoz heuc mienh nqungh bun mbiungc liemh. Aeqv, mbuo hnangv njaaux Ging-Sou nyei waac se hnangv naaic nor. Mbuo kungx yiem wuov ga'nyiec, yiem wuov gu'nyuoz liuh bingx jienv mbiungc zungv liemh mbuo, mv baac mbuo mbuox mienh mv gamh nziex lorqc, mbiungc liemh mienh naaic mv gamh nziex. Mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac se hnangv naaic. Tin-Hungh nyei waac bun taux meih, meih yaac mv dorh daaih longc, meih kungx heuc mienh, aapv mienh, mbuox mienh hnangv nor hnangv nor ei jienv zoux, mv baac meih ganh maiv ei jienv zoux oc. Hnangv naaic nor, liuz mbuo mv dorh daaih longc, liuz mbuo heuc mienh dorh daaih longc, mv baac mbuo mv dorh daaih longc, se hnangv naaic nor oc. Liuz ih muonz mbuo daaih dau taux yietc dauh mienh muoz nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou yie buatc longc jienv haic taux naaiv deix jauv, mv baac nqa'haav daaih Yesu daaih naaiv douc daaih nor, Yesu yaac gorngv taux Dingh Gong Hnoi nyei jauv nyei, mv baac ninh mv gorngv nduov ndongc haaix jienv ndongc haaix muonc oc. Liuz aeqv, ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei 10 diuh leiz-latc naaiv, ninh gorngv taux nzutv zunv daaih benx i diuh, se mbuo mbuox mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor oc. Liuz aeqv, wuov da'yietv diuh naaic gorngv oix zuqc nduov hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz naaiv mbuo, yie mv maaih, mbuo mv duqv qangx jiex mingh mbuo daaih mangc gaax, mbuo mingh duqv taux nor daaih gorngv, weic zuqc naaiv ndaauv nyei yie sienx gorngv mbuo oix, yie oix gorngv ndaauv nyei. Ih muonz mbuo daaih caux jienv yie dau taux yietc dauh mienh muoz jiex daaih naaiv duqv 2 hnyangx mv bei, 3 hnyangx mv bei nyei dorngx aqv oc. Maaih dauh muoc mv bei, dorc mv bei, yiem naaiv Việt Nam nyei mienh. Ninh duqv gan, ninh duqv yiem naaiv nyungc jiu-baang gorngv taux jangx yie gorngv wuov, mbuo mienh nyei waac heuc Dingh Gong Hnoi fai Janx nyei waac heuc wuov Ngày Sa-batv, Hội Thánh Ngày Sa-batv, mbuo mienh nor oix zuqc heuc Dingh Gong Hnoi nyei jiu-baang mv bei oc. Liuz ninh mbuo yiem naaiv nyungc jiu-baang ninh duqv caux yie jiu tong yiem fienx hnangv oc. Liuz lauh aqv, duqv naaiv 2 hnyangx fai 3 hnyangx nyei dorngx aqv, yie zungv nangc jangx mi'aqv. Ninh gorngv naaic gaax yie mingh buoqc zaangc Ziouv, yie wuov hnoi, wuov buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi, leiz-baaix hnoi nor oc. Ei jienv janx nor, ninh mbuo hnoi naaic daaih benx leiz-baaix yietv wuov hnoi, da'yietv wuov hnoi leiz-baaix nyei. Juqv hnoi jiex mingh taux sieqv hnoi liuz nqa'haav wuov hnoi benx da'yietv wuov hnoi. Naaic norm hnoi naaic, liuz aeqv, ninh gorngv yie mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv nzuonx daaih, ninh jiu tong caux yie, ninh gorngv heuc yie bieqc mingh caux ninh mbuo hoqc Ging-Sou, bieqc ninh mbuo nyei guanh. Liuz aeqv, yie, ninh gorngv naaic gaax yie wuov ih hnoi mingh zoux leiz-baaix naaic dorngc mi'aqv oc. Ninh gorngv hnangv naaic, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc. Aeqv, wuov dorngc taux wuov mbuo mv siou Dingh Gong Hnoi nyei leiz mv diuh lingc nor oc. Ninh gorngv zaqc hnangv nor mbuox yie gorngv mbuo dorngc naaiv diuh nor oc. Aeqv, ninh mbuo mv gan naaic, ninh mbuo longc wuov da'cietv wuov hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh dongh norm hnoi nor oc. Liuz ih zanc mbuo daaih mangc taux naaiv Dingh Gong Hnoi nyei jauv. Yiem naaiv wuov Cuotv I^yipv 20 zaang da'betv mingh taux 11 yiemc nyei Ging-Sou ninh nuqv jienv naaiv Dingh Gong Hnoi nyei jauv gorngv Tin-Hungh bun fiev ganh fiev jienv yiem wuov la'bieiv-benv bun Mose oc duqv dorh mingh wuov biux mengh bun I^saa^laa^en Mienh duqv hiuv, Yiutai Mienh duqv hiuv gorngv naaiv se Tin-Hungh bun daaih nyei lingc. Liuz Tin-Hungh fiev jienv naaiv 10 diuh nyei lingc nyei jauv benx wuov da'faam naaiv diuh orqc, njaaux taux mbuo oix zuqc siou norm Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Liuz aeqv, mangc gaax naaiv norm Dingh Gong Hnoi nyei leiz naaiv, ih zanc naaiv mbuo corc aengx gan jienv nyei fai, fai mbuo gan nyei naaic zuqc nyei fai hnangv nor orqc. Ih muonz mbuo nyei waac naaic se hnangv nor mingh. Yie oix daux gaux liuz tov Tin-Hungh bun yie gorngv, Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh bun yie ih muonz yiem naaiv dau taux mienh muoz nyei waac, yaac dorh Ging-Sou daaih dau taux, dorh Ging-Sou daaih bun yie ganh duqv bieqc hnyouv gaax hnangv haaix nor, Ziouv njaaux yie mbuo hnangv haaix nor, yie mbuo dorh daaih longc zuqc fai dorngc Ziouv. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo dorngc, Ziouv yaac dorh yie mbuo nzuonx daaih nduov bieqc hnyouv nyei ziangx Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei leiz-latc yiem naaiv 10 diuh leiz-latc naaiv. Yie mbuo baamh mienh maaih ziangh hoc yie mbuo dorh daaih cai, dorh daaih naaic yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie ganh yaac dorh daaih naaic. Mv deix mienh muoz, maaih deix mienh muoz yaac dorh daaih naaic. Gaax ninh mbuo doqc naaiv leiz-latc sou buatc juqv hnoi Ziouv zoux gong, 7 hnoi oix zuqc dingh gong daaih weic fu-sux Ziouv. Hnangv naaiv yie mbuo wuov mv bieqc hnyouv, maaih deix yie mbuo laanh naaic laanh. Ih zanc yie oix dorh daaih yiem naaiv doqc, dorh daaih yiem naaiv tov Ziouv porv mengh, Ziouv ganh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, gaax yie mbuo hnangv haaix nor haih duqv zipv meih nyei fuqv yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo dorh daaih longc weic tengx yie mbuo nyei sienx fim, yaac tengx yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv hnangv haaix nor bun yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh nyei muonz tov Singx Lingh dorh yie yiem naaiv gorngv yaac bun dongh wuov muangx nyei mienh, dongh wuov muangx liuz bun yie mbuo dauh dauh yaac haih duqv zipv dongh wuov zien Ziouv nyei waac wuov deix. Tongh yie ganh baamh mienh aaux, baamh mienh gorngv cuotv daaih nyei wuov deix, Ziouv dangv jienv oc, mv bun yie gorngv mingh. Tov Ziouv Singx Lingh dorh norm ziangh hoc hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo buatc da'yietv kang se gorngv taux Dingh Gong Hnoi. Ih hnoi mbuo gorngv taux Dingh Gong Hnoi hnangv, daaih gorngv jienv Dingh Gong Hnoi mingh, mv baac yie sienx gorngv yie oix gorngv camv norm video nyei oc. Ih muonz mbuo daaih doqc ziangx mingh liuz gorngv gaax duqv mbu'ziex mingh taux haaix ndau oc. Yiem naaiv Cuotv I^yipv naaiv sou buonv sou yaac maaih camv norm dorngx nyei gorngv taux Dingh Gong Hnoi nyei jauv mi'aqv. Naaiv yangh naaiv Mose fiev zorqv mv deix nduov fiev cuotv naaiv 10 diuh leiz-latc nyei sou naaiv ninh daaih gorngv jienv mingh camv norm dorngx nyei oc. Yiem I^yipv, Cuotv I^yipv Sou hnangv. Dangh mbuo mangc gaax duqv mingh hingh hingh oc. Yiem naaiv da'yietv kang mbuo buatc taux yiem Cuotv I^yipv 20 zaang da'betv yiemc naaiv mbuo buatc ninh gorngv hnangv nor, Oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Naaiv se benx cing-nzengc nyei hnoi nor. Ziouv gorngv, aengx yiem da'juov yiemc ninh gorngv, Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se dingh gong. Dingh gong, dingh meih mbuo yietc zungv nyei gong orqc. Liuz da'ziepc, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se dingh gong hnoi weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong, weic zuqc, 11 oc, weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh, zeix ndau, zeix koiv, caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong, gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Naaiv mbuo buatc taux naaiv norm hnoi naaiv, yiem naaiv nor longc jienv nyei orqc. Longc jienv haic bun taux mbuo mouz dauh orqc. Longc jienv haic bun mbuo buatc norm hnoi naaiv, buatc norm dingh gong hnoi nyei hnoi naaiv orqc. Ziouv gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc taux ninh gorngv taux benx cing-nzengc nyei hnoi orqc. Mbuo buatc taux yiem ih jaax nyei ziangh hoc nor, yie tov gorngv taux deix ndaangc aqv orqc. Yiem norm hnoi naaiv mbuo buatc taux hnangv naaic nor, ih jaax nyei ziangh hoc nor mbuo dauh dauh nziex mv dorngc camv mv baac dorngc zoqc. Nyungc-nyungc jiu-baang meih mbuo sienx nyei mv dorngc camv mv baac dorngc zoqc. Naaiv deix jauv naaiv, naaiv deix naaiv norm dingh gong hnoi naaiv orqc. Ih zanc nyei jiu-baang maiv daan kungx yietc nyungc hnangv. camv nyungc jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo siou norm Dingh Gong Hnoi naaiv mv hnangv fih ndaangc norm hnoi. Fih ndaangc norm, fih ndaangc naaiv Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo longc naaiv Dingh Gong Hnoi nyei leiz naaiv mbuo buatc jienv haic. Ninh mbuo liemh zungv mv bungx saeng-kuv, liemh zungv wuov maiv bun ngongh maaz cuotv mingh nyanc miev, liemh zungv mv buov douz. Naaiv camv norm dorngx nyei yiem naaiv I^yipv, Cuotv I^yipv Sou. Aav dangh meih mbuo caux yie mingh mangc gaax oc. Mangc gaax naaiv ninh yietc norm dorngx, norm dorngx ninh gorngv hnangv nor. Wuov nouh gauv nouh feix ninh mbuo nyei ziangh hoc maaiz nouh. Yiem naaiv Cuotv I^yipv nyei 21 zaang hnangv, 20 zaang naaiv ninh gorngv liuz naaiv norm Dingh Gong Hnoi. Liuz aeqv, cuotv mingh wuov 21 wuov zaang hnangv, ninh zungv gorngv taux wuov Mose zungv, Tin-Hungh zungv bun ninh fiev jienv gorngv taux gorngv, bungx nouh gauv cengx ninh mbuo zoux nouh, nouh gauv nouh feix nyei jauv oc, maaiz nouh, ninh mbuo nyei ziangh hoc maaiz maaic nouh fai longc mienh daaih zoux nouh. Maaih deix naaic maiv wuov hnangv gorngv jangx, hnangv jangx ninh mbuo mv maaih ninh mbuo ganh nyei jaa-dingh, ninh mbuo daaih yietc seix mienh zoux nouh nyei jauv la'haaix. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc nor maaih mienh mingh tengx wuov mienh butv zoih mienh oc, ninh mbuo mingh tengx zoux nouh. Zoux nouh nor dorng jienv jaa mv baac auv yaac benx mienh nyei nouh, nouh beiz. Aeqv, gu'fu'jueiv yaac benx mienh nyei nouh, nouh dorn hnangv oc. Aeqv, mv benx ninh nyei, ninh mingh wuov yiem jienv wuov maaih leiz longc auv, maaih leiz dorng jaa, yungz fu'jueiv mv baac yungz daaih benx ziouv nyei hnangv, biauv-ziouv nyei hnangv, mv zeiz ninh nyei oc. Liuz aeqv, dongh naaic hnangv mv baac wuov Tin-Hungh zungv yiem naaiv 20 zaang naaiv Tin-Hungh gorngv taux mbuox Mose fiev daaih, wuov Tin-Hungh ganh fiev jienv naaiv deix Dingh Gong Hnoi nyei jauv. Ninh gorngv taux juqv hnoi taux siec hnoi nor oix zuqc Dingh Gong Hnoi fungx nduov norm hnoi benx cing-nzengc hnoi fungx bun Ziouv nyei hnoi, mv maaih leiz zoux yietc nyungc. Liuz aeqv, yiem 21 zaang hnangv ninh zungv gorngv taux gorngv wuov zoux nouh nyei mienh naaiv oc, zoux nouh nyei mienh nor 7 hnyangx oix zuqc bun wuov dauh nouh cuotv mingh benx, mv benx nouh oc. Cuotv mingh, nduov bungx ninh cuotv yietc hnyangx oc. Gorngv da'nyeic hnyangx naaic ninh oix bieqc daaih zoux nouh nor ninh daaih aengx bieqc hnangv naaic nor. Yiem naaiv 21 zaang hnangv oc, mbuo daaih mangc gaax ninh gorngv hnangv nor. 21 zaang naaiv ninh gorngv nouh nyei leiz oc. Nouh nyei leiz naaiv mbuo mangc naaiv oc. Ninh gorngv, se gorngv meih haiz, se gorngv meih maaiz dauh Hipv^lu Mienh zoux nouh, zoux nouh, ninh oix zuqc tengx meih zoux 6 hnyangx gong. Taux da'cietv hnyangx wuov hnyangx oix zuqc bun ninh cuotv. Ni, mbuo buatc taux Yiutai Mienh nyei jauv naaic, nor Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc naaic gengh Dingh Gong nyei hnoi naaic gengh jienv nyei oc. Ninh benx nouh hnangv, baac 6 hnyangx meih oix zuqc bun ninh dingh yietc hnyangx. Liuz jiex mingh da'nyeic hnyangx naaic meih oix longc meih daaih aengx dorh ninh daaih aengx zoux 6 hnyangx, aengx bun ninh cuotv yietc hnyangx hnangv naaic nor. Ninh yaac maiv zuqc cuotv nyaanh oc. Ninh cuotv norm ziangh hoc naaic ninh mv zuqc cuotv nyaanh mingh bun ninh nyei ziouv fai wuov maaiz cuotv wuov nyungc wuov oc. Hnangv se gorngv maaih deix, maaih deix naaic ninh mingh zoux nouh mv baac ninh tengx mienh zoux nouh hnangv, ninh kungx nyungc-nyungc naaic mienh nyei nzengc. Norm ziangh hoc naaic zoux nouh mv maaih zinh nyaanh, mv maaih gong, mv maaih nyaanh zinh oc. Hnangv ih zanc mbuo mingh bietv gong fai zoux bou fai naaic maaih zinh maaih nyaanh nyei naaic mv maaih. Ninh mbuo zoux nyei norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo ei jienv naaiv gorngv nor ninh zoux naaic ninh mbuo mv maaih naaic deix nyaanh zoux nouh naaic daaih nouh hnangv. Mienh bun hnaangx nyanc, bun lui-houx zuqv, liuz daaih hnangv naaic hnangv oc. Liuz daaih hnangv benx daaih haaix gauh deix mienh nyei fu'jueiv. Mienh nyei fu'jueiv naaic oix zoux nyungc zoux, zoux mv zoux yietc duqv nyei, mv baac nouh naaic nyungc-nyungc oix zuqc zoux nzengc. Liuz aeqv, ninh taux naaic norm hnyangx naaic, ninh cuotv naaic maaih deix naaic ninh mbuo zoux nouh naaic ninh mbuo oix cuotv nor, ninh mbuo oix zuqc cuotv zinh cuotv nyaanh maaiz. Aeqv, dongh naaiv Tin-Hungh dingc daaih 6 hnyangx nyei mbu'ndongx liuz 7 hnyangx naaic, hnyangx naaic maaih leiz, ninh mbuo Yiutai Mienh aeqv, maaih norm leiz oix zuqc bun ninh cuotv. Hnangv naaiv yie gorngv taux yiem norm dorngx naaiv mbuo buatc taux mbuo zoux cun-gaeng nyei liangx-ndeic nyei jauv, Yiutai Mienh naaic ninh mbuo yaac maaih norm leiz oc. 6 hnyangx nyei ndau-touv zoux, zuangx gaeng-zuangx, 7 hnyangx wuov hnyangx oix zuqc bun ndau hitv kuonx. Liuz aeqv, ndau nyei maaih gaeng-zuangx hnangv yie mbuo zuangx ga'fei, zuangx ndiangx-biouv, zuangx a'ngunc biouv oc. Wuov ninh yaac mv siou aqv, dongh hnyangx naaic mv siou bun dongh wuov ngorc nyei mienh fai mv maaih nyei mienh naaic mingh nzaaux siou. Naaic yaac maaih Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo hnangv nor siou nyei. Liuz aeqv, biauv-ziouv naaic mv maaih leiz siou. 6 hnyangx gu'nyuoz meih siou, 7 hnyangx wuov hnyangx meih oix zuqc guangc. Guangc mingh taux da'nyeic hnyangx, taux wuov da'yietv hnyangx wuov hnyangx, 7 hnyangx nyei liuz jiex mingh liuz, taux da'yietv wuov hnyangx meih cingx daaih aengx jiez gorn siou duqv, jiez gorn zoux mingh oc, zoux mingh 6 hnyangx nyei dorngx meih aengx dingh yietc hnyangx. Hnangv naaiv mbuo lungh ndiev mienh hnamv gaax, mbuo yie daaih zorqv daaih bun mbuo mangc gaax oc. Mbuo lomh nzoih caux jienv yie mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv nduov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo doix jang yie gorngv naaic deix naaic oc. Ninh mv gaengh duqv cuotv. Ninh nduov yie mv kuaai wuov nyei internet yie naaiv, ninh mv cuotv oc, cuotv mv gaengh duqv. Kuaai daaih ninh kangv oix maaih wuov ndau-buoqv haaix nyungc ga'naaiv ดินหยาน fai la'haaix daaih haaix nor yie mv kuaai oc. Naaiv yiem naaiv Cuotv I^yipv fih hnangv nyei oc. Cuotv I^yipv 25 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic oc. Naaiv yie fiev zuqc da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc naaiv oc. Liuz aeqv, Tin-Hungh aengx gorngv mbuox Yiutai Mienh yietc nzunc, gorngv fiev jienv yietc nzunc. Naaiv benx norm hnoi benx mbuo mangc buatc longc jienv haic nyei hnoi. Liuz naaiv ninh gorngv, longc juqv hnoi zoux gong, siec hnoi wuov hnoi oix zuqc funx benx cing-nzengc hnoi, se Dingh Gong hitv kuonx hnoi fungx bun Ziouv. Wuov norm hnoi haaix dauh zoux haaix nyungc gong, oix zuqc daix daic. Naaiv mbuo buatc longc jienv gau. Ih zanc hiuv duqv gorngv mbuo gan Dingh Gong hnoi nyei jiu-baang fai wuov งานสะบาโต nyei, hội thánh งานสะบาโต naaiv mbuo hnangv naaiv nor nyei fai mv hnangv? Aeqv, se gorngv mv hnangv nor, mbuo mangc jienv mingh nor, dangh buatc Ging-Sou gorngv taux liemh douz ninh mbuo yaac mv bun buov oc. Liuz, wuov da'faam naaiv ninh gorngv, Dingh Gong hnoi, Dingh Gong hnoi yiem meih mbuo nyei haaix norm biauv? Naaiv oc, mbuo buatc longc jienv haic. Liemh maiv dungx buov douz, fongc horc ga'naaiv zoux cing-nzengc nyei. Naaiv fiev, yie fiev zuqc naaiv yiem naaiv wuov zorpc jienv naaiv oc. Liuz nor mbuo ga'ndiev ngaatv naaiv mv zeiz mi'aqv oc. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv da'faam yiemc naaiv oc, mbuo buatc taux liemh douz yaac mv bun buov. Mbuo buatc longc jienv nyei haah. Mbuo buatc haaix dauh gan duqv nyei fai ih zanc nyei ziangh hoc aqv? Mbuo buov douz zouv lai zouv hnaangx nyanc nyei fai? Yiutai Mienh naaic norm ziangh hoc naaic ninh mbuo mv buov oc. Liemh douz mv buov. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou naaiv liemh douz Tin-Hungh mv bun ninh mbuo buov. Daauh hnoi wuov hnoi, da'cietv wuov hnoi, da'luoqc wuov hnoi, wuov muonz oc, ninh mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx nzengc maiv jiex wuov 12 norm ziangh hoc oc. Ninh mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx ninh mbuo nyei ga'naaiv nyanc fai saeng-kuv nyei miev haaix nyungc ga'naaiv, liuc leiz ziangx nzengc hnoi naaic mv zoux yietc nyungc ga'naaiv. Aeqv, mbuo mienh mbuo, mbuo naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc jiu-baang, yie buatc taux Catholic fai nduov wuov Gong Nzaaux fai Tien Juoqc Nzaaux nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo ih zanc yaac daux daaih longc wuov da'yietv hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo gorngv thứ bảy Chủ nhật wuov hnoi oc, Chủ nhật naaic hnoi, benx hnangv ei Janx-Zei nyei waac nor, maaih dauh mienh muoz ga'naaiv gaax yie doqc jiex Janx-Zei nyei, haih doqc Janx-Zei nzaangc fai mv haih oc. Yie gorngv haih nyei. Ninh gorngv oix zuqc dorh Janx-Zei nyei waac daaih beiv. Se gorngv dorh Janx-Zei nyei waac da'beiv nor, thứ bảy naaiv hnoi naaic se benx thứ bảy se da'cietv wuov hnoi oc, da'cietv nyei leiz-baaix cietv wuov hnoi. Liuz aeqv, ei mbuo mienh norm hnoi naaic benx leiz-baaix luoqc wuov hnoi nor oc. Mv baac Janx nyei waac nor gorngv ninh gorngv benx leiz-baaix cietv wuov hnoi nyei. Liuz aeqv, dongh wuov Chúa Nhật, Chúa Nhật mv joux waac se yiem Janx-Zei nyei waac, mv hiuv duqv An Gitv waac hnangv nor heuc oc. An Gitv waac naaic gorngv วันอาทิตย์ naaic, yie mv hiuv duqv mv joux waac naaic se ninh hnangv nor heuc. Liuz aeqv, Chúa Nhật mv joux waac ei gorngv mbuo porv mengh nor gorngv Ziouv laengz nyei hnoi oc, Ziouv laengz nyei hnoi. Naaic norm hnoi naaic Ziouv laengz nyei hnoi oc, Ziouv laengz nyei hnoi. Naaiv mbuo buatc taux hnangv ih zanc yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem norm hnoi nor se benx Chúa Nhật fai Ziouv laengz nyei hnoi oc. Naaiv norm hnoi se benx Ziouv laengz nyei hnoi. Liuz naaiv norm hnoi naaiv, ih zanc mienh yaac mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh liuz lorz ga'naaiv nyanc, zouv lai zouv hnaangx, maaih deix baav naaic gong-bou camv daaih zoux mv nangc hingh nor, ninh mbuo aengx mingh zoux nyei oc. Nor hnangv se gorngv wuov, ei naaiv douc Ging-Sou yiem naaiv kang Ging-Sou Cuotv I^yipv nyei 25 zaang da'nyeic mingh taux da'faam yiemc naaiv, naaiv da'nyeic da'faam naaiv yiemc Ging-Sou nor, liemh douz ninh mbuo yaac mv buov, weic zuqc ninh mbuo da'ndaangc hnoi naaic ninh mbuo zoux ziangx nzengc oc. Lai hnaangx ninh mbuo zouv ziangx nzengc, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh mv bun ninh mbuo buov douz nor, ninh mbuo zouv ziangx lai hnaangx nzengc. Aeqv, zouv daaih ninh mbuo da'nyeic hnoi naaic ninh mbuo daaih hiuv duqv zorqv daaih nyanc hnangv oc. Liuz aeqv, miev, ngongh miev naaiv ninh mbuo maaz miev nyungc ninh mbuo zoux ziangx nzengc, hnoi hiuv duqv zorqv daaih bun ngongh bun maaz nyanc hnangv. Liuz aeqv, mv baac taux wuov naaic hnoi naaic oix yiem wuov, ninh gorngv yiem mba'hnoi cuotv mingh taux mba'hnoi muotv nyei ziangh hoc nor, benx norm hnoi naaic ninh mbuo mv zoux yietc nyungc. Hnangv naaic nor, nor mbuo haaix dauh siou duqv nyei fai? Mbuo dongh wuov gan dingh gong hnoi nyei mienh, fai gan wuov ngày Sabbath nyei mienh naaic, mbuo gan duqv nyei fai mv duqv? Se gorngv mbuo gan mv duqv nor, mbuo gorngv mienh zoux dorngc naaic ninh mv hiuv duqv dorngc nyei fai mv dorngc oc. Se gorngv yie gorngv dorngc naaic, dongh wuov mienh gan dorngc nor, yie zoux mv duqv. Liuz se gorngv mienh gorngv, meih mbuo gorngv, wuov yie mbuo zoux zuqc nyei aqv, mv baac aengx zoux dorngc nyei lorqc. Hnangv naaic nor, mbuo gan nor mbuo oix zuqc gan jienv naaiv muonc, ndongc naaiv muonc nor, yie hiuv duqv gorngv mbuo gan mv duqv nzengc. Yie hiuv duqv gorngv gan mv duqv nzengc fai gan duqv nzengc nyei, yie yaac mv duqv gan jiex, yaac mv duqv caux mbuo zoux yiem jiex mbuo nyei guanh, yie mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh ganh hiuv meih mbuo caux yie mbuo nyei oc. Meih mbuo caux yie hnangv haaix nor dorngc fai mv dorngc naaic, Tin-Hungh ganh caux mbuo hiuv. Liuz aeqv, yiem naaiv mbuo aengx mingh mangc yietc kang oc. Yiem naaiv, naaiv kang yaac fih hnangv nyei, Cuotv I^yipv oc. Cuotv I^yipv Sou 31 zaang 14 mingh taux 15 yiemc. Wuov aengx gorngv yietc nzunc dingh gong nyei jauv oc. Ninh gorngv oix zuqc siou dingh gong hnoi se weic meih mbuo benx cing-nzengc hnoi. Norm hnoi naaiv, norm dorngx yaac benx cing-nzengc hnoi. Naaiv Mose gorngv camv nzunc nyei, fiev camv nzunc nyei yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou oc. Kungx yiem naaiv I^yipv Sou hnangv, mv baac ninh fiev camv nzunc nyei oc. Liuz mbuo doqc jienv mingh caux jienv yie doqc jienv mingh sauv jienv mingh nor, mv hiuv duqv maaih mbu'ziex nzunc nyei oc. Liuz oix jangx mbuo yiem naaiv daaih buatc maaih duqv 20 zaang, 21 zaang, 25 zaang liuz faah, wuov ih zanc naaiv aengx 31 zaang oc. Ninh gorngv taux dingh gong hnoi. Haaix dauh baamz naaiv norm hnoi zungv oix zuqc daix guangc. Naaiv ninh mbuo nyei leiz naaic jienv gau yiem norm ziangh hoc naaiv. Aeqv, se gorngv mbuo nyei ih zanc naaic haaix dauh baamz nor, yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo gaamv duqv daix nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo mv maaih dauh zoux nyungc oc. Liuz yiem wuov 20 zaang nyei Ging-Sou, Cuotv I^yipv naaiv 20 zaang naaiv ninh yaac gorngv nyei oc, maiv dungx daix mienh. Hnangv naaic nor, ninh mbuo yaac Gorngv naaiv norm Dingh Gong Hnoi naaiv, mienh zoux dorngc nor ninh mbuo daix nyei oc. Zoux dorngc weic zuqc zoux dorngc Tin-Hungh longc ninh mbuo dingc ninh nyei zuiz oc. Ih zanc nyei ziangh hoc nor, se gorngv mbuo yiem naaiv zoux dorngc nor, yie sienx gorngv mbuo mv haih daix oc. Se gorngv mbuo ei jienv zoux nor, mbuo oix zuqc daix daic. Yiutai Mienh nor longc la'bieiv zong yaac zong taux daic mingh oc. Daix yaac daix daic mingh. Mbuo zoux duqv nyei fai? Yie naaic gaax mienh muoz oc, se gorngv mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou naaiv zoux taux dunh yunh nzoih nor, hnangv nor zoux nor, yie mangc daaih mbuo zoux mv duqv oc. Yie buatc mbuo zoux mv duqv hnangv nor. Liuz yie ganh yaac zoux mv duqv oc, mienh muoz yaac zoux mv duqv, yie sienx gorngv. Haaix dauh longc naaiv norm hnoi zoux gong, wuov dauh yiem ninh nyei mienh mbu'ndongx oix zuqc pai guangc oc. Yiem mienh nyei mbu'ndongx haaix dauh longc norm hnoi zoux gong naaic, ninh mbuo yaac zorqv pai guangc oc. Ninh mbuo yaac oix zorqv pai guangc hnangv naaic nor oc. Liuz aeqv, 15 wuov yiemc, meih mbuo longc juqv hnoi zoux gong, liuz siec hnoi wuov hnoi se Dingh Gong, oix zuqc hitv kuonx, se cing-nzengc hnoi fungx bun Ziouv. Haaix dauh longc wuov norm hnoi zoux gong oix zuqc daix daic oc. Naaiv dorh norm dorngx Ging-Sou gorngv daix daic oc. Liuz mbuo aengx mingh mangc 20, 23 zaang oc. 23 zaang nyei, 23 zaang 11 taux 12 yiemc, ninh aengx gorngv hnangv nor, Mv baac taux siec hnyangx oix zuqc bun ndau henh, maiv dungx zuangx ga'naaiv sueih yiem meih mbuo, mbuo gu'nyuoz nyei mienh, jomc mienh, mingh siou yiem ndeic nyei ga'naaiv, ga'naaiv-louz oc. Benx hnangv gorngv ga'naaiv-louz fai haaix nyungc ga'naaiv mbiauh fai a'ngunc biouv fai ninh maaih louz oc. Ninh cuotv fai ninh cuotv daaih nor sueih buo mienh jomc mienh fai wuov mv maaih nyanc mienh mingh siou oc. Naaic siec hnyangx jiex gorngv jiex daaih wuov aqv, siec hnyangx wuov, siec hnyangx oix zuqc bun ndau dingh hnyangx wuov oc, hitv kuonx nyei hnyangx wuov, jiex yie gorngv jiex daaih wuov, yiem naaiv zaang oc, 23 naaiv zaang. Aeqv, zengc wuov deix sueih hieh zoih nyanc. Naaiv ninh mbuo sueih hieh zoih nyanc hnangv, mv bun leiz mingh siou oc, mv maaih leiz siou. Se gorngv haaix dauh siou nor ninh yaac dorngc aqv. Da'hnangv jangx wuov Ging-Sou gorngv nor oc, daix daic, daix daic wuov oc. Meih mbuo nyei a'ngunc huingx caux ga'naanv huingx yaac oix zuqc fih hnangv nyei zoux, longc juqv hnoi zoux meih mbuo nyei gong. Siec hnoi wuov hnoi oix zuqc dingh gong weic bun meih mbuo nyei gong. Meih mbuo nyei lorh hitv kuonx, meih mbuo nyei nouh aengx caux meih mbuo nyei, meih mbuo yiem nyei ganh fingx mienh yaac hitv kuonx duqv kuh yiem, duqv kuh yiem deix. Yiem naaiv kang nor oc, mbuo buatc taux yaac fih hnangv nyei. Yiem nyungc-nyungc Tin-Hungh liuc leiz ziangx yiem norm ziangh hoc naaic, gengh jienv haic, gengh jienv haic. Ih zanc nyei ziangh hoc nor, se gorngv mbuo gan jienv ndongc naaic muonc, mbuo gan duqv taux daauh dunh yunh nor mbuo mv dorngc oc, mv dorngc mv deix ziepc diuh lingc nor, mbuo gan dunh yunh nzengc nor kungx maaih wuov deix yie mv gorngv oc. Wuov deix nor maaih camv norm dorngx nyei, mv baac se gorngv maaih ziangh hoc nor yie oix gorngv jienv mingh oc. Liuz kungx norm dorngx Dingh Gong Hnoi naaiv hnangv, mv baac mbuo buatc longc jienv gau oc, yiem Yiutai Mienh nyei leiz, Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih nyei leiz, gengh longc jienv gau, mv bun norm Dingh Gong Hnoi naaiv. Liuz aeqv, mbuo yaac zorqv daaih longc jienv yiem buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, aeqv, mbuo longc norm hnoi daaih ceng Tin-Hungh yaac longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo gorngv, aeqv, haaix dauh mv longc norm hnoi nor zoux dorngc Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc nor, yie hnamv daaih nor, ei jienv naaiv ndongc naaiv muonc nor, mbuo kungx longc naaic hnangv nor hnangv, longc hnoi daaih buoqc zaangc hnangv nor, mv ei jienv naaiv zoux nor yaac mbuo yietc dorngc mi'aqv orqc. Mbuo gauh dorngc, mbuo dorngc gauh ndo. Se gorngv mbuo mv longc nor, mbuo daaih gorngv da'faanh maaih hnoi daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, hnoi-hnoi dongh wuov hnoi. Hnangv nor, Yesu Giduc njiec daaih nyei ziangh hoc, ninh 开通 bun mbuo longc haaix hnoi buoqc zaangc, haaix hnoi longc meih nyei ziepc zuoqv hnyouv buoqc zaangc hnangv nor, mbuo hnangv nor sienx nor, nziex gauh fong deix bun mbuo orqc. Se gorngv mbuo daaih hnangv nor sienx norm Dingh Gong Hnoi ndongc naaiv jienv nor, yie hnamv daaih mbuo haiz ndo wuov maaih nzunc baav naaic mbuo ganh haiz zoux dorngc camv haic nyei aqv. Yie nor yie haiz yie zoux dorngc nzengc nyei aqv. Yie mv siou liemh norm hnoi yie zungv mv siou orqc, weic zuqc yie mv longc hnoi zoux buoqc zaangc Tin-Hungh orqc, longc dongh wuov a'jang yie gorngv zaux Janx nyei waac nor, ninh mbuo gorngv 主日 norm hnoi naaic, ninh mbuo gorngv hnangv mbuo hnangv jangx gorngv Ziouv laengz nyei hnoi wuov orqc, Ziouv laengz nyei hnoi orqc. Liuz norm hnoi naaic longc norm hnoi buoqc zaangc hnangv nor, yie liemh Dingh Gong Hnoi naaic yie mv hitv kuonx, yie aengx mingh zoux gong nyei, yie aengx mingh lorz nyanc lorz hopv nyei. Liuz hnoi yie corc mv longc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor nor yie dorngc Tin-Hungh go haic, dorngc Tin-Hungh mv deix 10 diuh lingc naaiv, mv norm Dingh Gong Hnoi nyei leiz naaiv, yie dorngc nzengc mi'aqv. Yie naaiv yie daaih dorngc nzengc mi'aqv, fu hnangv nor nor orqc. Liuz mbuo mienh muoz bieqc hnyouv hnangv haaix nor, mbuo longc norm hnoi daaih buoqc zaangc nyei mv baac mbuo siou duqv dongh ih zanc mv deix jauv naaiv nyei fai? Siec hnyangx guangc yietc hnyangx mbuo liangx-ndeic mv zoux nyei fai? Siec hnyangx guangc mbuo nyei ndiangx-biouv zuangx jienv ndeic, mv mingh siou mv mingh fioux nyei fai? Yie sienx gorngv mv maaih haaix dauh hnangv nor orqc. Liuz mbuo juqv hnoi taux siec hnoi, hnoi mbuo liemh douz mv buov, zouv lai hnaangx nyanc nyei fai? Mbuo mv bungx saeng-kuv cuotv mingh wuov nyanc ga'naaiv nyei fai? Mbuo uix jienv wuov biauv fai orqc? Mbuo wuonx jienv biauv gaatv miev daaih japv ziangx miev siou miev uix hnangv fai? Yie sienx gorngv mv maaih orqc. Dongh mbuo gan naaiv Dingh Gong Hnoi nyei jiu-baang yaac, yie sienx gorngv mv maaih hnangv nor. Hnangv naaic nor nor mbuo funx naaiv nor dorngc, mbuo dorngc nzengc Ging-Sou nyei dongh wuov norm mv deix 10 diuh lingc naaiv. Dongh mv diuh naaiv mbuo dorngc camv jiex orqc. Hnangv nor nor, mbuo kuaai mbuo nyei hnyouv daaih mangc jangv deix liuz bun mbuo nyei hnyouv fong deix orqc. Liuz yie mv zeiz gorngv mbuo ganh naaic dorngc. Liuz mbuo ganh, mbuo gorngv nor, dongh wuov ganh jauv naaic mbuo mv funx, mv longc naaic norm hnoi nor mbuo gorngv dorngc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau norm hnoi mi'aqv. Liuz naaic longc jienv haic nor, norm hnoi longc jienv haic. Zien zeiz nyei hnangv naaiv loz-ngaengc waac Ging-Sou gorngv nor gengh jienv haic dongh norm hnoi naaiv. Aeqv, mbuo aengx mingh mangc gaax duqv nyei fai nor, aengx mingh mangc kang orqc. Naaiv kang naaiv zaang jang mbuo yietc doqc mi'aqv, 21 zaang naaiv orqc, mbuo yietc doqc mi'aqv. Naaiv mbuo mv deix naaiv mbuo doqc nzengc mi'aqv orqc. Deix naaiv mbuo doqc nzengc mi'aqv. Yiem naaiv cuotv I^yipv nyei hnangv. Liuz aengx maaih camv norm dorngx nyei orqc, maaih nduov Lewi yaac maaih, saauv mienh yaac maaih. Yiem naaic deix cuotv naaic deix naaic, saauv mienh nzaamc leiz-laanc yaac maaih gorngv taux Dingh Gong Hnoi nyei. Mv baac mbuo ih muonz mbuo kuv kungx mangc naaiv nduov cuotv I^yipv hnangv, mv baac maaih camv norm dorngx gorngv taux norm Dingh Gong Hnoi mi'aqv. Liuz hnangv naaiv, yie mv zeiz dorh mbuo mienh muoz buoqc zaangc nyei jauv daaih gorngv, mv baac yie haiz mbuo mienh muoz dongh wuov gan naaiv nyungc nyei jauv nyei mienh nor, yie haiz mbuo hnangv jangx dorh daaih ndapv jienv meih mbuo ganh nor orqc. Liuz gorngv daaih bun yie yaac haiz maaih ziangh hoc yaac hnamv taux gorngv, mv norm hnoi naaiv zoux haaix nyungc ndongc naaiv longc jienv. Mv baac ih zanc ninh mbuo caux naaiv guangc mingh orqc. Guangc mingh liuz buoqc zaangc nyei hnoi naaic, haaix hnoi yaac buoqc zaangc duqv nyei, mv baac dongh mv norm hnoi naaiv zoux hnangv nor naaiv, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv, juqv hnoi, siec hnoi naaiv hnoi, Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang wuov orqc. Da'feix yiemc mingh fai orqc, ninh gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei juqv hnoi zeix ziangx, 7 hnoi wuov hnoi ninh dingh gong hitv kuonx. Naaiv norm hnoi ninh yaac gorngv taux benx cing-nzengc nyei hnoi oc. Liuz hnangv nor, ih muonz mbuo duqv gorngv njiec mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz jiex mingh aengx borqv jienv se gorngv yie oix gorngv jienv mingh taux siang-ngaengc waac lorz haic mingh oc. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh aengx duqv jiex mingh aengx buangh jiex yiem da'nyeic norm video oc.